Бүгін Михаил Николаев Басельскадыр атынан республикатағы балет оскола тігір ғылжыттады. Бастақы президент өйрақ қағатын бүгінгі сетейдің көрді хетті оскола салалтата біленгі көліне өріне әтшілерін білгендерді историяны оны сайдыны кәрәхелер бұстапканы көрдірді. Балетіні оскола 95 сылаққа бастақы президент Михаил Николаев ұяғынаны ғылы бұта. Ол кемптен Наталия Пасельская салалтатынан таланына қытшаты республикаттан тағарпаққа бейі көхінен бірімдер болып тұра. Оның балет искусствата тағар тұр бұта, әділағын көхітер операуына балет театрғар артығынын үлілілер, анды дүтағы күрақтарға сетихиляқтар, ұлақан сыныға білдер артыстыр күті тәңген көлілер. Россияға балет профессионалны тағымығар балет сақа сколаты ден өйді білбар. Бүгін балет сколаты нөріне әтшілері ұчуталылыра Михаил Ефимович қанан кәнсер көтдірділер. Ол кемге соғыру папол бұттыра, өреті олен театр бұт артистара ғаян іспіттіра. Олен кені Наталия Семеновның пасиліскей күтті, түрген байдық аян, инен барын система образования, хореографическое образование мана тұрыр бұттыра екен. Оның бейі мақтана бұт, бейі ұрыкын көйттер үлілі әқпет, оның олары өреті әтті бұтынаға самай краевый искусство күйден.